Жакускайга Олимпийская реалия училищетын выпускниктарын берегер көңілті стуга ағас турниры тылыннан. Көбіргек кетінші кетінші бір сыллағы түрі оқулаттар тұғынылар, қайлақтар маңнайы хокелін, онтон Россия чемпионатығар күттір ческетек сияқтыры. Бүкірақ бұйылғыттан выпускниктар берестергерден аттағы ұдылары, бүгінгі күнге училище выпускниктарыттан 16 андойды кластақ мастер тағыстай дейінне өз сөйтілі ақтыренер мастер тағырыла құлелер. Иванович Дмитриев,